Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, hadirin wal hadirat, Bapak Ibu jamaah salat subuh Masjid Al-Hijrah rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah. Hari ini kita mengawali aktivitas dengan melaksanakan salat subuh berjamaah. Mudah-mudahan yang kita lakukan ini semuanya menjadi ibadah yang diterima oleh Allah. Dapat menghapus dosa-dosa kita, membuka pintu barokah dan rahmat Allah dalam hidup ini. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dan kita akan melanjutkan kajian kitab Al-Adhkar An-Nawawi dengan tema beberapa hal tentang kematian. Kalau kemarin kita bicara tentang sakit, sekarang kita bicara tentang kematian. Ada orang yang menganggap kematian itu biasa, ada yang menganggapnya luar biasa. Itu kok nek sampean menganggap ya apa kematian? Nah, biasa atau luar biasa? Nek nganggap biasa tak dongakno cepet mati. Aku dalu nembe nyampe Surabaya bagi umroh kula. Istirahat 3 minggu, mangke tanggal 13 budal malih. Nanti jauh wong ae budal. Di setiap sholat, baik di Masjidil Haram maupun Masjidil Nabawi, angger mantun sholat mesti ada sholat jenazah. Mesti. Kalau kepingin ngrungokno mari sholat gak ono sholat jenazah niku, gak ono. Biasanya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh duwilu. As-salatu 'alal amwati yarhamukumullah. Kadang-kadang nih antar yang mati cilik tambahi as-salatu 'alal amwati wat-tifli yarhamukumullah. Niku maknane salat untuk mayit-mayit kita. Ayo salat untuk anak-anak kita. Ayo. Niku nek ngerti, nggak ngerti ya diamini ambek wong Surabaya. Salat amin. Sampai anggar perintah bahasa Arab diamini. Itu artinya apa? Setiap hari itu pasti ada yang mati. Nah, tahu di belahan bumi mana, di daerah mana, di negara mana. Disebut Nusata Mekah Medina, teng Surabaya niku lho, bendina mesti ana sing mati. Lebih kecil lagi ruang lingkupnya sak kecamatan, Benowo niku lho Pak.
Setiap hari pasti ada yang mati. Kalau cilik akan malih, desa Semempi, setiap hari pasti ada yang mati. Coba zaman mboten semerap sing RW pundi, RT pundi mboten semerap. Karena mati itu ada jatah. Makanya dulu ada hadis yang mengatakan, janganlah kalian itu mengharapkan bertemu dengan musuh, tapi kalau sudah bertemu dengan musuh, berdoalah kepada Allah. Hadapi. Jangan pernah meminta kematian, tapi kalau sudah bertemu kematian, hadapi dan ikhlaskan. Gak peduli Bapak Ibu, loro, gak peduli waras. Kulo nembe disusul bojo kulo teng bandara, kalau ingin dikabari. Saya menro bojone iki ta. Wong mati wong. Umur sak sampean ngene iki. Nang riwayat penyakitnya ya gak ono. Yo gak loro iki, gak loro iku. Kerja teng DPRD mriko. Ngomong-ngomongan ambek koncone nang kantin. Mari ngomong sambatan ndase ngelu geblak mati. Makanya saya pernah coba ngomong-ngomongan nang kantin. Ya koyo arek iki maaf. Nyata nih ya no. Insyaallah nggak bisa Bapak Ibu. Nah sampai hari ini orang-orang itu masih kurang yakin dengan adanya informasi-informasi tentang kematian, walaupun bukti baik akli maupun naklinya sudah sangat jelas. Abaikan itu Bapak Ibu. Urip mesti mati ya wis, gak gelem mati ojo urip, kadung urip kudu siap-siap mati. Hadis yang pertama, Bismillahirrahmanirrahim. An Mu'ad ibn Jabal radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kana akhir kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah. Man kana barang siapa akhir kalamihi, akhir kalamnya, akhir kalimat yang diucapkannya la ilaha illallah, kalimat la ilaha illallah, dakhala al-jannah, maka dia pasti masuk surga. Saya mengatakan pasti masuk surga itu karena sifatnya pakai fi'il madhi. Ada yang fi'il mudhari ini belum mesti Pak. Itu hanya harapan. Muka-muka mlebu swarga. Yadkhulul jannah. Niki mboten dakhalal jannah. Mesti mlebu swarga. Barang siapa yang akhir hayatnya kalimat yang terucap dari lisannya adalah la ilaha illallah, maka dia pasti masuk surga. Ini jaminan Bapak. Hadisun hasanun sahih rawahu at-Tirmidzi. Jadi ini kepingin swarga niku dalane cuma setunggal. Angger akhir lisannya baca la ilaha illallah, dimanapun dia mati, siapapun dia pasti masuk surga. Dan hadisnya menyatakan Pak, ada orang yang selamanya itu perbuatannya baik, umurnya 80 tahun, mulai balik itu api terus. Ternyata menjelang meninggal dia berubah jelek. Padahal umur balik anggap umur 20 tahun sampai umur 80 niku wapi, kurang sedino mati murtad. Akhirnya dia mati dalam su'ul khatimah. Alhamdulillah. Dan hadis itu wapi api ngoten niku kurang sedino atau kurang seminggu welek mati. Nomor kali enten wong urip niku mulai balik niku welek terus, kurang sedino mati. Dadak maca la ilaha illallah, taubat nasuha, taubatnya diterima oleh Allah, akhirnya mlebu swarga. Nek jenengan motong hadis niki sampai teng mriki Pak, koyo Allah gak adil. Lah iya, dia mulai balik sampai 80 tahun welek
kurang sedina mati taubat dadi mlebu swarga. Enten tiyang niku apa jenenge apik terus markono terakhir elek mlebu neraka. Tapi saya kudu maca hadis berikutnya. Tapi orang mati itu berdasarkan kebiasaannya. Napa kalau sampai akan ngeten Bapak Ibu? Sebab maca la ilaha illallah niku mboten sembarangan orang bisa. Saestu nek mboten kulino la ilaha illallah niku mboten mungkin saged Bapak. Kapan hariku ana sing la ilaha illallah. Ana sing dipeksa la ilaha illallah. Ana sambutan ketua Karang Taruna berhubung dhek iku gak tau maca Allah Pak ya wangen assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadang apa buat ngene iki? Nah, kebiasaan inilah yang menjadikan kita mampu untuk mengucapkan la ilaha illallah. Jadi arek-arek gampang Pak ngono wae kok. Aku lho gede latihan lho sisa aku. Bukan persoalan latihan atau tidak, karena mengucapkan la ilaha illallah ini pada saat di akhir hayat itu tidak sekedar ucapan di lisan saja, tapi ini ucapan melalui kebiasaan dalam perbuatan. Mungkin Bapak Ibu eling nggih sing jenenge Alqamah niku. Alqamah niku salah satu sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wah ini ku ahli ibadah. Ini atasnya sholat subuh koyo jenengan ya kalah be Alqamah. Ini atasnya maca Quran jenengan kali Alqamah ya kalah. Alqamah niku masih hafal Quran tapi seneng maca Quran. Ini atasnya urusan jihad ngene dalane Allah kalahnya. Alqamah. Cuman setunggal mau ndek niku ngelarani atine wong tuane tok. Abu Nazak ditalkin kali sahabat la ilaha illallah mboten saged. Sahabat sing senior ditekakno la ilaha illallah mencok mboten saged. Sampai Rasulullah sing dugi piyambak ditalkin sing nalkin iku Rasulullah. Mboten saged. Padahal uripe ya kebiasaan zikir la ilaha illallah. Uripe niku kebiasaan apa? Zikir, kebiasaan ibadah. Ya mboten saged. Akhirnya Rasulullah ngerti wah iki ana siji sing dereng ganjel kae sama la ilaha illallah. Napa? Ridhone wong tuwa. Bapak wis gak ono berarti ibu. Akhirnya nganggen Bilal ibn Rabah. Bilal tolong celuken ibu nih kok memrene. Iki gak iso ngomong la ilaha illallah iki gara-gara ya ibu niki gak rido beda. Akhirnya Bilal iku mriko ditimbali, Bu, anak saya lara nemen. Iki niku nazar. Ditalkin sinten ngomong la ilaha illallah mboten saged. Sampai Nabi niku rawuh melok nalkin wis pancet bidek mau. Terus apa urusannya mbek aku? Mboten niki perintah Rasul jenengan monggo mriko. Gak 1 kali, 2 kali, 3 kali cari Bilal Rasulullah. Bilal takokno apa gak gelem dhek mrene. Jawab, aku wis gedhing lho anakku. Urip-uripe kuwi sing larani aku. Aneh kan Pak Bu? Padahal ahli ibadah mosok tumeka ngrasani wong nglareni wong tuwa. Ahli maca Quran mosok tumeka nglareni wong tuwa. Ternyata setunggal mawon Pak. Sing gare lara atine wong tuwa. Napa? Alqamah niki seneng banding-bandingno bojone ambek wong tuane. Hati-hati sama sing ada bojo. Makane sing aman iki gak duwe bojo. Wis enak. Aman. Dudo-dudo iku aman kabeh. Bojo adek wahyu, waduh tuntutane akeh. Niku njewalu gak tau di ya ini bojone sakjut langsung dikek. Wis aku gak rido ambek Alqamah. Ngomong gak rido tok niku lho ngomong la ilaha illallah padahal wis dilatih pirang-pirang puluh tahun mboten sanggup. Ini kan artinya apa? Ini ucapan bukan sekedar lisan tok dilatih saged.
Kaya arek cilik maca Quran itu dilatih bisa. Tapi ini sebuah komitmen dalam kehidupan. Akhirnya Rasulullah mentok ngomong Nabi Bilal laran nang ibune Alqamah. Yo izin, napa Nabi tak obongi ae. Mayite apa jasad Alqamah jeneng mati bisa. Tak obongi ae. Sakno ngomong ibuke dhisik. Nek gelem tak obongi, ya sak obongi. Padahal Rasulullah gertak mawon Bapak Ibu. Krungu diobong ambek Nabi niku mara Bapak Ibu. Ibune niku ngomong, Nabi, kula ridho kali anak kula. Ngomong ridho tok niku lho ngabi sekali la ilaha illallah. Ngomong Alqamah la ilaha illallah. Akhirnya budal. Mlebu swarga la ilaha illallah. Jadi penghalang dia tidak bisa mengucapkan la ilaha illallah karena ibunya gak ridho kepada dia. Mulane kadang-kadang kalau panjenengan iki urip niku kudu hati-hati lho. Nek atase urusan ambek Allah gampang, sing angel iki lek urusan ambek padha-padha ngeten niku. Napa wali wong tuwa. Sampai tengene Quran iku wala taqul lahumma uffin. Jangan sekali-kali mengatakan kepada orang tua. Wong tok itu gak oleh. Aku mana nutik raine. Kok niku opo sih mama? Enten daerah sememi ngoten niku. Mungkin mboten sememi kecamatan Menowo. Sememi kecamatan Antak Berantas. Paling susah itu ridho. Ini cerita ya Pak ya, muka-muka kalau kejadian lah, muka-muka aman kabeh nggih. Enten konco ini jane guru ngaji Bapak. Konco ini guru ngaji. Cuma duka napa kok waktu sakit niku nazae wangel. Nazae wangel. Niki kisah nyata Pak, mboten rahasia ilahi teng Indonesia mboten. Konco kula piyambak. Lah yo lagi guru ngaji wis biasa nguru la ilaha illallah. Kok apa jenenge ditalkin la ilaha illallah cak wangel. Wangel. Apa ora iki? Pun akhirnya bojone niku mendel mawon bojone. Kula takon ya Mbak, sampeyan niku lha apa meneng ae? Kowe mangkel ngono. Mangkel. Lah apa sampeyan iki mangkel? Mbak, yo tolong kok Pak, sampeyan iki ana apa sampeyan iki kok? Kula niki sering dibujuki kali bojo kula. Ngene iki dibujuki kula biasa. Ya nunggu bojone, ya nuting-nuting bojone. Napa? Pokoke sering dibujuki kula. Kula niki mboten rido kali bojo kula niki. Lah terus termasuk bojo kula niku nanti nelasaken warisane wong tuwa kula. Janjine niku disaur sampai kala wingi mboten disaur. Kula mboten rido. Yo iki sebabe, Pak. Sama nanti gak rido, wangel iki Pak mati ini, Pak. Gak iso ngomong la ilaha illallah. Teng rumah sakit Surabaya. Tolong Pak sampean ridani. Sampean rido ya. Sama ridho bojo sampean kok iso mlebu swarga, gak ridho ya bojo sampean ngene iki modele. Mosok sampean teko. Anak ini ku papat. Tapi kula niku cepet-cepet Ustaz ati kula. Lho, cekot-cekote atine sing wedok niku dadekno wangel ngomong la ilaha illallah. Berarti saya itu beberapa kali dengan kasus yang sama niki Bapak Ibu. Niku ngitung wong sing angel nazae, angel ngomong la ilaha illallah itu urusannya bukan urusan sholat. Mboten urusan ngaji, urusane padha menungsane. Makanya hati-hati Pak. Nggih awak kula dhewe kula hati-hati. Masalah tanah, hati-hati sampeyan. Hake wong, hake tangga, hake wong tuwa, hake bojo, hake wis macam-macam. Nek kalau sing gak rido titik ae wis musibah gede awake dhewe. Iso megah tak karuan. Nah, jaminan orang yang mengucapkan la ilaha illallah di akhir hayatnya pasti masuk surga. Ini ceritanya para sahabat, nazai para sahabat.
Kula nggak ada buku, Pak. Nggak ada buku niki asalnya bahasa Arab diterjemahkan bahasa Indonesia. Terjemahannya judulnya Detik-detik Sakaratul Maut. Tengene kitab niki dijelasaken ya nopo kahanan keadaan sakaratul mautnya para nabi dan rasul serta para sahabat. Lho ngapik niki lho Pak saged sakaratul maut. Diceritakno sakaratul maut Nabi Adam niku ngeten. Sakaratul maut Nabi Ibrahim ngeten. Sakaratul maut Nabi Musa. Sampai sakaratul maut kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampai sakaratul maut as-salafus saleh, para sahabat, para tabi'in, para tabi'ut tabi'in diceritakan. Abu Bakar itu sakarate ya napa enten keterangan teng kitab niku. Paling hadiah bagi konco detik-detik sakaratul maut. Iki lho wacon. Kula jawab wae ae. Cak, kalau buku liyane. Buku cepat kayang lho Cak. Sakaratul maut. Ya kok niku juga mikir donya tok ae. Ternyata semua itu ada sakaratul maut. Dan detik-detik itu adalah detik yang menentukan bahagia kita di alam akhirat ya karena itu, susah kita di alam akhirat ya karena itu. Makanya itu menjadi isyarah sa'idun am syaqiyun, orangnya nanti bahagia atau susah. Wa an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala lakinu mautakum la ilaha illallah. Talkinlah kalian semua mautakum, mayit-mayit kalian, la ilaha illallah, dengan ucapan la ilaha illallah. Niki enten dua penafsiran Bapak Ibu. Talkinlah calon mayitmu dengan la ilaha illallah. Ada yang mengatakan talkinlah orang yang sudah mati di antara kalian dengan la ilaha illallah. Nek kula ya napa carane njogo pendapat niki karo-karo nih. Durung mati ditalkin la ilaha illallah, sakpatone mati ditalkin la ilaha illallah. La ilaha illallah ini kan cara mriki napa sih Pak? Tahlil. Nek diulang-ulang bahasa Indonesia itu pakai an. Tahlilan. Jadi an itu di dalam kata-kata Indonesia kan ada yang bermakna diulang-ulang. Misalnya napa main raket nek bendino raketan. Napa pokoknya an itu kan selalu dilakukan terus-menerus. La ilaha illallah tahlil. Nek sering tahlilan. Ada yang disebut dengan sesuatu yang identik dengan gurauan. Nggih. Guyonan itu pakai an. Jadi an itu dalam bahasa Indonesia maknanya kata. Tapi ini tahlilan itu sering melakukan. Jadi tahlil sering, jadi ini tahlilan. Orang-orang yang mengatakan bahwa mautakum itu adalah calon mayit, maka dia membacakan tahlil itu justru sebelum mati. Tapi ada orang yang mengatakan mautakum ini adalah orang yang sudah mati, berarti baca tahlilnya setelah mati. Kula nggih pokoke kate mati ya ditahlili, sadurunge mati ya ditahlili. Dan hadis lain yang sahih juga lakinu mautakum yasin. Talkinlah mayit-mayit kamu itu dengan yasin. Enten sing maknani sadurunge mati megap-megap diwacana yasin. Enten wis mati diwacana yasin. Jadi untuk memaknai mautakum saja sudah ada dua pendapat. Sebelum mati dan sesudah mati. Ya napa sih Pak tandane wong kate mati niku? Tandane wong kate mati niku ya napa?
enten kitab judulnya kitab Daqaiqul Akhbar. Ya, berita yang sangat lembut. Ya, nang lebetin niku dijelasno tentang bagaimana ciri-ciri orang yang mau mati. Bagaimana cara malaikat Israel itu mencabut rohnya orang mukmin atau rohnya orang kafir atau rohnya orang munafik. Berikut dijelaskan. Terus nanti roh itu setelah dicabut itu kemana? Di alam kubur itu seperti apa? Ini kan berita yang simpang siur Bapak Ibu. Terus untuk opo watikus beres kalau masalah apa seperti apa, terus roh itu kemana? 40 hari itu roh itu tadawwar, berkeliling kembali ke rumahnya. Dijelaskan tentang berikut. Mungkin kebangkitan itu yok nopo. Niki perlu Bapak Ibu kita belajar hal-hal seperti itu, belajar karena mati ini kan menjadi sistem kontrol. Wah niku nek eling mati niku ada rim Bapak Ibu. Nek nglakoni napa-napa niku enten rim, apalagi kita setiap hari ini bersentuhan dengan dunia. Nek kana rime Pak, los ana dole los dol. Maka katanya Rasulullah, kafa bil mauti ibrah, cukuplah kematian itu menjadi pelajaran. Sakjane kula panjenengan dikengken sambang takziah tiyang pecah niku sakdermo supados kula panjenengan iki ngalap pelajaran besok aku ya koyo ngene. Dadi kelakuane ditoto, hati-hati, nek ngomong hati-hati. Karena eling mati. Zikrul maut. Tidak ada yang paling disukai Allah dalam kehidupan ini kecuali memperbanyak mengingat kematian. Dan hadis aktsiru dzikra hadzimil ladzat, perbanyaklah kalian mengingat sesuatu yang menghilangkan kelezatan kehidupan dunia, yaitu apa? Kematian. Mulane wong-wong niku kadang-kadang nek enak niku aja nemen-nemen enake. Kene wis enak niku mesti lali Bapak Ibu. Saestu. Mas yo sampean suwoge tapi yo biasa-biasa ngoten lho Pak. Nek terlalu enak ngoten niku wis kehilangan enak niku kaget akhirnya shock gak terima. Sampai enten sahabat enten tapi ini ku Bapak Ibu Sofwan Ats-Tsauri niku nek tilem niku damel lengi napa niku kuburan niku lho Pak. Jadi dia itu di kamarnya itu dilobangi wis persis kuburan. Nek turu gitu mriku ditakoni ambek koncone napa oseng sampean kok damel ngoten latihan nggih monggo ditiru nek purun dan lagi kirap-kirap sampean anak sampean. Itu apa Bapak? Salah satu cara mungkin supaya besok teman-teman terjadi ini siap. Orang yang tidak siap untuk mati itu kan orang yang terlalu mewah dalam kehidupan, gak terima, gak ridho kehilangan fasilitas yang kayak ngoten itu. Makanya kalau balik-balik ngomong, seorang suami, seorang laki-laki itu akan lebih siap mati jika punya istri itu yang tidak cantik dan cerewet. Siap dia. Justru yang tidak siap mati itu istri cantik dan taat kepada suami. Dia tidak siap. Ini loh rahasia kehidupan. Jadi kalau ngomong kata ini rahasia Bapak Ibu. Saya mah duwe bojo welek terus cerewet. Mati ku siap tok. Ya Allah, lebih cepat lebih baik. Tapi itu jenis wayu adik ya Allah wis kali itu sama. Makanya dulu katanya Mbak Yai ini tuh nek uang itu yo bojone cerewet itu nazai cepet. Wis masih gak ditalkin la ilaha illallah ku maca-maca dhewe deh. Tapi nek bojone wayu menik-menik ngoten. Wingi niku umuran niku enten, Pak. Enten apa jamaah ngoten. Sing lanang gede dukur sing wedok wayu. Gintakan niku Ustaz napa leres ta? Nek duwe bojo ayu koyo ngono. Meneh niku nazai niku amin. Lho. Nggih mboten, Pak. Nggih tergantung sampeyan. Nek sampeyan nganggep ayu niku dadosaken ati sampeyan niku terus lali ambek mati ya niku sing garai. Waduh.
kadung ternyata aku bojo kula nih. Masa kula urupaken sing elek. Nggih, manut sing elek ati urup sing ayu, sing elek. Mboten niku hiburane kanggo sing bojone elek-elek sing cerewet-cerewet iki. Dadi wis teman mboten usah sambat-sambatan. Tapi juga usah dipamer-pamer nang kancane engko nang ngene perapatan waktu ngopi nobar ngono iku enak aku bojoku lu elek cerewet aman aku. Terus gak usah ngono niku. Marai sing bojone ayuti kabeh. Kecantikan itu kan dunia. Kecantikan itu dunia. Dan dunia inilah yang menyebabkan kita itu terbebani dalam sakaratul maut. Nek teng pondok biyen. Zaman biyen niku pondok niku kali masyarakat niki kan menyatu, Pak. Dadi wong kampung-kampung niki anggar enten napa mawon niku masih sedikit arek pondok. Tahlilan arek pondok. Makane dongane arek pondokan niku setunggal. Ya Allah, muga-muga enten sing mati teng kampung niki. Enten makan gratis. Nek wis mari pitung dinane ngono ndonga, ya Allah muga-muga ana sing mati maneh. Jadi ini bapakne, "Cung, kirimane telat, Cung." "Mboten napa-napa, Pak. Kata sing mati ate mriki." Mangane beres. Enten setunggal dinten niku tiang moro. Anu ya, ini keluarga kami ini ada yang nazar dari pagi ini tidak mati-mati. Ilmunya kan ada. Minta tolong para santri datang ke sana. Enten arek telu, Pak. Ayo tuh kok. Ono proyek iki. Angger mati proyek kowe. Udah. Ya apa iki enak iki lho? Ya kaya ngaji wingi ku, kan sing ngaji nang yai. Dene Fadilah Yasin iku salah setunggaling nyepetno wong nazar. Dadi siji maca Yasin, siji niku la ilaha illallah, sing siji ndonga ya Allah sampe cepetaken mati tiyang. Wong telu iki tugase dhewe-dhewe. Siji maca Yasin, siji la ilaha illallah, sijine ndonga. Yasin wal Quran. La ilaha illallah. Ya Allah nang mati ya kok ya Allah cepet. Jare sing Yasin biasanya ini kok jari Yasin iku oleh 10 ayat wis berangkat. Iku wis oleh 15 ayat ya durung mandek. Wis mati tak durung terus. Sampai Yasin kun fayakun lho, Pak. Gak mati. Wis mati tak durung. Balen Yasin Al-Qur'an. Sampai oleh pertengahan kedua niku mandek nyawa lho, Pak. Wis gak megap-megap maneh. Tapi mboten ngomong la ilaha illallah. Wis mandek, ya wis. Ayo tinggal. Arek santri ya wedi ya Pak ngoten niku. Keluargane nunggu itu njopo kabeh. Ya napa? Nah, sampun pun mandek pun mati. Oh nggih pun suwun nggih. Enten selawate kan. Budal tetok gang itu. Urip maneh durung mati. Enak, balik maneh durung mati. Oh iya iki Mama. Balik maneh. Tidak ada kejadian kematian di dalam sakaratul maut itu kecuali itulah potret kehidupan nyata selama dia hidup dan berbuat. Mila sajane kula panjenengan nderekaken dawuhe Abdurrahman bin Auf, di kamar saya mati, di jalan saya mati. Di laut saya mati, di darat saya mati. Tapi Allah memberikan saya kesempatan untuk memilih cara mati saya. Dan kehidupan ini sesungguhnya adalah memilih cara mati. Tentukan cara mati kita dengan amal perbuatan kita. Itu loh Bapak Ibu, efek yang terberat dalam kehidupan. Makanya kematian itu tidak bisa direkayasa, tidak bisa tebar pesona. Nggih ngapunten. Ini saat ini panjenengan enten sosmed saja bisa. Saya ini orang nggak baik Bapak Ibu, tapi sakit dengan sosmed ini
diunggah, diviralkan koyok-koyok awak iki wong apik. Tapi bukan dengan kematian. Kematian ya sampean ngono ya ngono iku wis. Gak peduli kiai, gak peduli santri, gak peduli lojo, gak peduli rakyat. Nek wong urip ini kan makanya dia katakan bahwa hidup itu fitnah. Gitu. Fitnah itu apa? Fitnah itu abu-abu, gak ero. Apike wong niku mboten semerap, katanya iki gak ero, Pak. Masih kula koyok-koyok ngene, koyok-koyok ngaji. Guru mesti nggih iso ndonga muga-muga apik ngoten mawon, tapi belum mesti. Yang dianggap di masyarakat orang-orang biasa ya belum mesti. Karena ini sebab fitnah. Wong elek dadi apik saged, wong apik dadi elek nggih saged. Nyawa buzzer ae apik saged Bapak. Terutama apik ben daging kok. Wong gak tau sembahyang itu. Iso di viralno ahli sholat. Wong gak tahu kudungan, iso kudungan iso. Itu kan kehidupan. Nah, akhirat tidak seperti itu. Dan awal kehidupan akhirat itu adalah saat menjelang kematian. Termasuk ada satu statement bahwa Rasulullah itu urusan tidur itu juga hati-hati. Wudu dhisik, miring nanggone tengen ngadep kiblat, maca niki maca niku. Seolah-olah ada kalimat tidurlah kamu senyaman-nyamannya, karena tidur itu adalah potret kematian. Nek turune niku enak, matine nggih enak. Panjenengan saged ngalami tidur nyenyak sampai turunin 4 jam 5 jam ya gak krasa, mara-mara tangi niku awake seger. Enten tiyang niku tak iso turu Bapak Ibu. Ngelebak-ngelebak rasane awak anak kabeh, njarem kabeh. Rasane bengi niku suwe, tangi turu iso lara kabeh. Kira-kira ngoten niku. Wong niku nek apik, turune nyenyak, bangun tidur seger, sehat, fresh. Hari kebangkitan niku tapi nek mboten gak kerasan, lara kabeh. Niku gambaran. Kalau kita pelajaran ini sampai mawon, insyaallah kita lanjutkan kesempatan yang akan datang. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'a. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin, hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma yassir umurana wa hassil maqasidana wa balighna ilaika ya Allah. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.